Yan, tapos na tayo pakaon sa ato ang kanding mga kabukid, kaya ambak muna po tayo sa sentro diri mga kabukid, kaya ni atong trabaho tagadadlaw tungas bunghog sa kabukiran mga kabukid. Ha? Di mo kuan din. Kita ko ano pa na nimo Unsa ni Mga kabukid Unsa ni ko no? Unsa ni? Pag usa ka bugoy Hi ka sa mga followers. Hi. Mga viewers. Ay kabukid ina. Hello guys. Tara kabukid. Unsa na? Hi ka, hi. Hello guys. Hello guys. Ako nonet be. Ako nonet. Makagbong mo na. Narigo ko manoy. Wala pa kulbra. Mga guwapang igagaw na nga buti ay mga kabukid Buyag ko na, sing mabuyagan ba? Kuira buyag Narapog ko sa vlogger nga abot nito po. Paretsoy. Ha? Paret. Ha? Ano paretsoy dia? Mo sore lang ko. Ya, tanan niya amo ang taong kausanan mga kabukid tindaghan na mga taga Cebu nangabot at kay gagawan. Mga ligo diri Kanang magwapa mi sa diha ha? Hello. Diri. Magwapa. Na. Vlogger pud na mga kabukid yan Taga Talisay. Talisay Cebu yan mga kabukid. Galit. Shout out dayon. Shout out sa mga taga Talisay diyan. Nang abot diri taga Talisay mga kabukid yan Dagis buhol. Nakalaag. Mga siksing kay gagawan Sindan og na sila sa kuan ako liga diri sa kausanan mga kabukid Maray kinabuhi diri sa kabukiran mga kabukid datag sa datag inabang gabuhol jahay saw diri asos sa mga friend na pitinayan tubig diri po daguban nga ligo po sa plane Naglaba dira. Ay, balik-balik na ni.